Victory is within our grasp if we only have the courage to now seize the opportunity. Kweziphambili ngokuhlwanje, inkokheli yeDemocratic Alliance umnumzana John Steenhuisen ikhwebe inxalenye yamaqela aphikisayo kwinkomfa kazwelonke athi iza kuhlala kungekudala neququzelelwa liqela lakhe. The issue of water, it lies with Rand Water. They have a technical issue as a result of theft of cable to their pumps. Abahlali besixeko saseTshwane bajongene nengxaki yamanzi okukuza njengoko iziko iMapleton liswantsuliswa ingxaki kacimicimi. Inkokheli yeDemocratic Alliance umnumzana John Steenhuisen ikhwebe inxalenye yamaqela aphikisayo kwinkomfa kazwelonke athi izawuhlala kungekudala neququzelelwa yi-DA. OkaSteenhuisen uthi la ngamalinge okushenxisa i-ANC kulawulo kunyulo lonyaka ozayo. I-DA iceba ukuyisingatha le nkomfa ezawubandakanya amaqela aphikisayo kungekudala, nalapho azakushukuxa iqwili lokususa i-ANC kurhulumento kunyaka ozayo. For the very first time since 1994, the ANC is likely to lose next year's election. Victory is within our grasp if we only have the courage to now seize the opportunity. Mathandathu amaqela aphikisayo asele enqwalile kwisicelo se-DA ngaphandle kwalawo aquka elikaMmusi Maimane. Mr. Mmusi Maimane from Build One South Africa and Mr. Songezo Zibi from Rise Mzansi have suggested that they are still considering their responses. Umnumzana Steenhuisen uthi 15 ewonke amaqela afakene imilomo nawo. We have now corresponded with the leaders of 15 different organizations, asking them to join us in the effort to form a pre-election moonshot pact. I-UDM ne-ACDP aphakathi kwamaqela angavumanga ukuzibandakanya nembumba ye-DA, kodwa umnumzana Steenhuisen uthi usathethathethana nawo. Kusenjalo, inkokheli ye-ACDP umfundisi Kenneth Meshwe ichaze njengobuvuvu intetho kamnumzana John Steenhuisen yokuba ufakane imilomo ne-ACDP emva kokwala ukulala ngengubo enye ne-DA. OkaMeshwe utsho etyhola uSteenhuisen ngokuthatha amaqela aphikisayo njengamakhwenkwana e-DA. For him to now tell the public that we have rejected cooperation, that is a definite lie. What the ACDP rejects is the big brother mentality or a headmaster mentality. He makes decisions with his people, and then they come and tell us that this is what we have planned to do. We must support them. That is what we do not agree with. We agree with the approach that was taken by General Holomisa, who invited leaders of other political parties last month on the 15th and said, let's look at how we can work together to defeat the ANC. Iqela lezopolitiko iNorthern Alliance kumasipala ombaxa iNelson Mandela Bay lithi lithethathethana ne-ANC, EFF nePatriotic Alliance ngenjongo yokusebenzisana nale mibutho. Lithi lanele kukusebenzisana nombutho we-DA ngelithi linomkhethe ekunikezelweni kweenkonzo phakathi kwemimandla esemantla nakwintshona. Igqeberha sisixeko esithwembe kukunqongophala kwamanzi. Malunga nomyinge we-40% wabahlali awusebenzi. Imeko yethu yokuba sivuka size apha yonke le mihla kungenxa yoba sifuna ijob, asinajob, asinamsebenzi, akuqeshwa. So ukuvuka sizapha yenye into esisincedayo sometimes ufumana ijob elo langa, mhlawumbi iyakwazi uphela nenyanga okanye khange ufumane kwajob. Ukanti zinganda nangakumbi ke iingxaki zesi sixeko ukuba iNorthern Alliance iyazikhwebula kwintsebenziswano neminye imibutho kulawulo lwesi sixeko. We made it clear to the DA that we would like to deliver services to the people of the northern areas. That's our constituency. And those negotiations were ongoing. And recently the mayor did a mayoral committee reshuffle, and we expected him to make good on his promise then, and he hasn't. Umhlalutyi wezopolitiko njengalwazi uNtsikelelo Breakfast uthi intsebenziswano yamaqela ezopolitiko kulawulo ineengxaki. First of all, I think coalition formations as they stand, they are not a byproduct of a democracy, because people vote during elections. After that, politicians are the ones who decide about these arrangements. Secondly, politics and administration, they're like two sides of the same coin. So if there is no political stability, that will have a negative spillover on the bureaucracy, meaning that services will not be rendered. Ukanti umba wolawulo wenkqubo emayilandelwe ukulawula esi sixeko uphambi kwenkundla. Abahlali baseTshwane banikwe isilumkiso sokuzilungiselela ukuqhubeka bengenamanzi okanye befumana amathontsi. IRand Water idize ukuba iziko elinikezela ngamanzi iMapleton linengxaki yokungafumani unikezelo lombane okubangelwa kukutyhuthulwa kweentambo zombane. Abahlali kwiindawo ezininzi zaseTshwane banikwe isilumkiso sokuqhubeka bengenawo amanzi okanye befumana amancinane. IRand Water idandalazise ukuba ijongene nomngeni wokungafumani unikezelo lombane kwiziko elihambisa amanzi iMapleton. The main issues affecting the ward have been experienced since February this year. It would seem that it is as a result of the increased stages of load shedding that the country is facing. And I believe it's impacting Rand Water's ability to purify water where the dams are full. Ukanti le ngxaki ichaphazele ngamandla indawo yamanzi ethungele amakhaya amaninzi ngamanzi eseVlakfontein. The issue of water, it lies with Rand Water. We had confirmation from Sipho Xaba, the general manager of Rand Water, to confirm that they have a technical issue as a result of theft of cable to their pumps. Right. That's the reason that we're currently having an issue with our reservoirs not getting filled up. Ngelixa abahlali betyhole iRand Water ngokungakhathali. The problem with the persistence of Rand Water's incompetence is once the reservoir runs dry, it's the residents that are going to suffer. Ukanti injinieli zona zisebenza zilijonge encwadini ixesha ukusombulula le ngxaki ngokukhawuleza. Idalisanqwe kubahlali indlela eyavalwa ngo-2018 eKenville kumantla eTheku kwiphondo laKwaZulu-Natal. Umsebenzi wokulungiswa kwayo ekwakufanele ukuba uthathe unyaka wamiswa emva kweenyanga ezimbalwa uqalile. Ngoku abahlali bahamba umgama omde ukuya kufika kwindlela esingise edolophini iNanda Road. Ngunyaka wesihlanu ngoku yavalwa inxalenye yendlela yaseKenville kwiphondo laKwaZulu-Natal eyayifanele ukuba iyalungiswa ze kwakhiwe nebholorho. Noko kunjalo umsebenzi wamiswa kwangalo nyaka ka-2018, oko kwakhokhelela ekubeni le ndlela ivalwe. I've lost 40 tenants from the time the road has been closed. And the owner of the building is getting frustrated because there's no incomes coming in and we cannot do repairs to the building because we lost a lot of money. Ukanti ububi bale ndlela bungumqobo nangakumbi ke kwabo banikezela ngeenkonzo kwinkonzo yabenkolo yamaMuslim enikezela ngokutya kwikhaya leenkedama nasekuhlaleni. Nakubeni umasipala waseThekwini ezamile ukuyivula kwakhona le ndlela, abahlali bathi yaphinde yavalwa emva nje kweentsuku ezimbalwa. That affected not only the mosque, but our entire residents, our community, in the sense that our cognizance have dropped, our programs have diminished, our activities have ceased to exist. We now, and not only including that, some of the roads have collapsed in those few years. Abantwana abahlala kwindawo yamatyotyombe akufutshane nale ndlela basecicini lokugilwa zizithuthi. Umphakathi unesicelo sokuthi kufakwe ama-humps before imoto ihambe ngoba manje kuney'ngane ey'ningi. Ngoku abahlali bathi ayinethi iyadyudyuza, iingxaki zabo zendlela ziyanda emva kokuvalwa kwenye iSeacow Lake nayo edala isankxwe kwimpilo yabo. Umlawuli we-Accountability Now, uAdvocate Paul Hoffman, ukhwelezehlela kumasebe karhulumente okhuselo nobulungisa kweli, esithi bekufanele ukuba bathathe uxanduva ngokuthi balahle kwizikhundla zabo emva kwesiganeko esirhangqe uThabo Bester noGqirha Nandipha Sekeleni Magudumana. UAdvocate Paul Hoffman ulichaze ibali elirhangqe uThabo Bester noGqirha Nandipha Sekeleni Magudumana njengom Ngumnqa ofanele ukuba abasemagunyeni kumasebe zamapolisa nelobulungisa balahle kwizikhundla zabo. The ministers, both of police and of justice, should be held accountable, should be removed by the president because they serve at the pleasure of the president. In fact, if they really examine their consciences properly, they ought to resign of their own volition because of this disaster. U-Advocate Hoffman uthi ukuba umba kaThabo Bester bungavunjululwanga ngoonondaba, eli lizwe ngelisahlele emnyameni ngokuqhawula kwakhe entolongweni, watsho eqhwabela izandla umntu oshicilele umfaniso kaThabo Bester neqabane lakhe uGqirha Sekeleni Magudumana bethenga kwenye yevenkile eSandton eRhawutini. Iqalile inkqubo yokubhangiswa kweposi kweli, oku kuze emva kokuchongwa kwamagosa amabini aza kukhokela le nkqubo. Iposi yasiwe enkundleni liqela elityalwa imali leli candelo. Ukanti usosiba wombutho abasebenzi kwicandelo lonxibelelwano iCWU ngamafutshane umnumzana Aubrey Tshabalala uthi bazawuchaneka kanobom abo bafumana izibonelelo zikarhulumente xa inokuvalwa iposi. The post office, if you remember, has been in the negative since 2013. There was, of course, that buyout offer that was made by a consortium in 2021, I think September of 2021, that was not accepted by the government. So it'll be interesting to see how the liquidation process unfolds and how many jobs need to be restructured. Those social grant earners must now dig deep into their pockets and travel longer distance to get the nearest office or any other outlets that will be able to pay them their grants. And as you know, they will then be exposed to crime, to those people who normally mark them. So this is a serious concern because the poor of the poor here at the receiving end. Kanti masicaphuleni kuba abantu baphefumle bathini kumaqonga ethu onxibelelwano ngenkqubo yokubhangiswa kweposi yeli. Mna bendinokuthi mna mayipheliswe i-post office. Qha eyona iwari yam ngabasebenzi abasebenza apha bazawuphelelwa sisonka. No, uhulumeni akangenelele alitakule iposi njengoba enakho ukwenza kwezinye iinkampani. Uba ngaba loo nkqubo leyo iphononongwayo ingafikelela esigqibeni sokuba mayivalwe iposi, ndingavuya kakhulu kuba abantakwethu ufike befole benze umgcomde kulaa posi bengafumani ncedo. Okunyanzela nje kwaoku koba kuthiwe abantu usasa mawurholwe ngokweposi, kwakukunyanzela nje kufake ezamali, iposi yayivele ifile. KuFacebook Malungisa Yawa uthi ndivelana nabo basebenzi bazawuphulukana nemisebenzi kweli xesha linzima. Andile Mrhwetyana uthi msasazi wona umsebenzi wenziwa iposi awusabonakali, sezifana nezingekhoyo, kodwa kubuhlungu kubantu abaphangela kwezi post office. uThami Thanda Samu uthi hello msasi, ndithi mna noba ingavalwa ngoba isihlala ingenamali andisawuboni nomsebenzi wayo, iyasokolisa. Kusenjalo nawe apho ekhaya ungaphefumla kwimixholo yethu ngokuthi usebenzise le nombolo ethi 071 670 2548. uJacques Ninaba ongumqeqeshi wamabhokobhoko uvakalise ukuba uzawulahla esikhundleni sakhe emva kwendebe yombhoxo yehlabathi ezawuhlinzekwa yiFrance ekuzeni kuphela kwalo nyaka. OkaNinaba ungene kwesi sikhundla ngo-2020, ubambe izikhundla eziliqela kumbhoxo weli eziquka ukuba ngusekela mqeqeshi wamabhokobhoko kwindebe yehlabathi ka-2011 no-2019. Thabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Bamangazibini wethu kuwe Madikela apho ngomqulu wendaba ndibulise kwemzontsundu apha ekhaya, ndikwamkele kaloku kweyam idesika yemozulu. Igama lam ke ndinguThabile uMamvelase wakwaMakhaphela, nantsi imozulu. Sivule ke mbukelo wamapha ekhaya ngelaa phondo laseMpuma Koloni phaa eMonti neziphaluka ngama-22 wamafu angephi kwali phondo line phaa koGqeberha ngo-23 degrees oMathumba Ntaka. Hlawule mgama ke Mzantsi apha ekhaya eFree State, eBloemfontein ngo-24 degrees, naye ke mhle kakhulu phantse nje yonke laa mini yangomso. Loo meko futhi eSasolburg ngama-24, elicwengileyo futhi izulu. Majonge ke mhlobo bam ekhaya phaya eRhawutini, eJohannesburg, koThembisa eSoweto ngo-22 degrees, omhle kakhulu kusukela emva kwemini yangomso. Loo meko kuyafana naseVereeniging ngama-24, ezulu elihle kakhulu. Kanti yona imeko phaya KwaZulu-Natal, eThekwini ku-22 degrees, omhle kakhulu. Kwakulo futhi iphondo linye, eMgungundlovu ngama-26, ezulu elimnandi nje yonke emva kwemini yangomso. Imeko yona phaya eLimpopo, ePhalaborwa ngama-27, ezulu elimathumbantaka yonke imini yangomso. Kanti ePolokwane, mbukeli, ngama-24, amafu. Masijonge mbukelo wam apha ekhaya phaya eMpumalanga, eMbombela ngo-26 degrees, mhle ngeyona ndlela phantse nje yonke imini yangomso. Kanti loo meko phaa koSekhunda futhi ngama-25, kuhle mpelaveki nje yonke. Kwakhona ke phaya eNorth West, eMahikeng ngama-24, amafu kwasekuseni ngomso phantse nje yonke imini. Loo meko iyaqhuba futhi eRustenburg ngo-25 degrees, omathumbantaka mpela. Kanti ke yona ke imeko phaya eNorthern Cape, eKimberley ngama-25, lihle kakhulu ke lazulu kwasekuseni ngomso. Kodwa ze kuthi phaya e-Upington kube kuhle mpela ngo-31 degrees. Mbukeli wam apho ekhaya, nantso ke imeko phaya eNtshona Koloni, eKapa lodubo ngama-21, ezulu elizole mpela. Kanti siyayiqukumbela imozulu ngeGeorge nge-19, yezulu elihle kakhulu. NdinguMamvelase uqhudeni ngoza, mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Kamnandi mawethu.